Ja. Oh, Glazer. No, was just expecting Sue to. Jetzt räumen wir die sicher in What do you mean, trying to hide? Ey, man, locker. We are. Okay. Okay, we'll see you tomorrow night then. Yeah. Bye. Nein, wir sterben nie. Okay. The deal's tomorrow. Ich muss es ein bisschen leisiger machen, den Sound. Ja, Klar. mach mal etwas. Ja, oder? Jetzt mal wieder laden. Lappen. Laden. So, warte schnell. Jesus, Lynch! Knew it. I told you we had to hurry. Which floor is it? Fourth floor! So, Willst du schlafen da drinnen? Das ist der größte oder der Komm mal ja, schau mal, ey, schau mal. Locker, ey. Schocker. Locker, Flocker. Doch. Ah. Hey, aber zwei, ja. Come on, through the gate! Hey, wie viele Kugeln hat? Die brauche ich da Kugeln, ey. Das Open Door. Airport. Das Open Door. Open Door. Ja, Board. Take the left. Go the other way. Just don't bail out on me. So. Sind wir, ey. Sender. Which Keine Nummer, ey. Straight ahead. Take the stairs. Ei, ei, ei. Wo bist du eigentlich? Ah, dort hinten. Ja, ich bin schon lang. Viel weit. Wow. Fuck. Ich bin gestorben im Fall. Nein! Nein, komm, hey, Scheiße. Aber wieder nicht wieder von der Unterstunde, oder? Nein, Mann. Which way? Mal, Straight sicher. Ahead. Take the stairs. Hey. Ich nicht, ey. Wir Wir sterben nie. sind gerade da, ey. Was ist los? Haha. Voll ins Köpfchen. Sind die vorhin hergekommen, ey, irgendwo? Dort? Die grusigen Siechen, ey. Wenn ich einfach nicht in den Kopf hineinschießt, braucht es anders viel, ne? Ja, die sind anders. Ist doch noch ein dritter gewesen da vorne. You sons of bitches! You so much as lay a finger on her! Just one more floor! Keep going! Knapp gewesen. Klicken nicht mehr. Nein, nein, Chiri, nein. Nein, bist du gestorben? Nein! Ah. Wow, was geht jetzt ab? Das ist einfach die Führung von der Ich bin schon weg. Nein! Was geht ab, ey? Wieso sind da plötzlich so viele Gegner? So viel zum Thema, wir sterben nicht. Aua! Hey, die verdammte Kugel treffe ich gar nicht. Mann! Ja. Ha! Aber der Tisch ist wirklich kugelsicher, ey. Das wäre noch krass über den Tisch. Hey Johnny! Boom! Und schon schlöfeln. Okay. Schlöfeln. Keep going. Schlöfeli. Airport. The open door. Through here. Just down here. You don't fuck with Gangsy! Hey, geil, wenn du im Weg stehst, kann ich nicht mal schießen. Ja, ist auch richtig so, oder? Du würdest mich die ganze Zeit treffen. Ja. Oh. Wo, von wo? Oben. Hasi. Aha. Ja, eh hat's. Ja, dort hinten hat's auch noch. Schön noch nicht. Ja, es hat noch mehr. Ja. Noch? Ah, ja. Da. Noch mehr? Es hat noch mehr. Das gar nicht. Wieso? Das ist ein bisschen mühsam. Ja komm, wir gehen einfach weiter, wo willst du? Da hinten, warte. Oh. Da triffst du- gar nicht, das steht gar nicht auf. Aber der geht immer in Deckung, man, der Wichser. Sue! Where are you? Ja. Ja. We gotta go. Leave the country. This fucking Shank C, whatever the fuck he owns the police, he owns Singh. We are way over our heads here. I'm not going anywhere without Sue! She can't be far! Warum bist du eigentlich... Also warum ist deine eigentlich so If you gemein, love this woman, gemein you zu mir? stay the fuck away. This is not happening! Hast du geschissen? Ja, das ist... Fuck, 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 fuck. Hä? Hä? Aber alle haben mich selber jetzt aber... Nicht, ey. Damn it! Du verdammter Wichser. Ey. Guck, ich kann mit ihnen wie... Where the hell are we going? Wie Kinder, Mann, kommen sie. Through here. Gell? Voll kindisch, ey. Oh, Wow. Where is she? Jeder hat mich zweimal den Kopf geschossen. Lynch! It's Sue! Da, Unschuldige. Wo? Zwei. Ja, ich hab kein... Ah nein. Stay calm! Was schießt du? Coming to get you! Auf die Leichen am Boden. Oh, ein Sniper-Gewehr liegt ja da, Mann. Hure geil. Wo? Ich hab's schon aufgelesen, Mann. We can take her from here! Warum? Fire! Weil's geil ist. Boom! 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 Jeder Schuss ein Treffer, Mann. Boom! Neighbor! We will! Ja, aber... Warum? Das ist hure geil. Boom! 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 Down! Ha! Good! Fend off the Voll rest! vertwitscht. Hey, die Hure klar ist hure geil, was ist das? Boom! Boom! Ready? Keep going! So. Just keep moving! Ich hab nur noch 10 Schüsse, Mann. We gotta go. Who are those men in white? Shank C's Ja, men das brauchst du nicht. Nee. fought like soldiers. Ich Nee. kick, Ich hab sie weggerührt. ich kick. Wo bist du, Mann? It's her! They got Ja, her! weitergegangen. Aha. Kane! Ah. Was ist das gewesen, Mann? Schau die goldige, dicke Katze. Coming! Come on, Ja, so. Kane! Und Schocki! Über Schokiblatz. We gotta shoot him! Aua. Tell me what to do. I don't know! Cover her back! Ja, ich Can't schieß let doch mal anything blöd, happen ey. to her. Don't worry! They're closing in on her! Wieso kann er da nicht... Lynch, shoot! Wieso hilfst du mir nicht? Komm mal. Ah, shit! We gotta keep her alive! Hey, I'm doing my best. Gruisi, gruisi. Watch out! Yeah! Ja, eh, da ist jetzt doch nicht gekommen, Mann, aber genau. Boom! So. Ja, da noch. Bleibst du? Auf was schießt der dort hinten? Ey? Bist du da unten? Nein, immer noch da oben. Ich bin auf dem Boden. Muss ich dir helfen? Nö. Ja, also, was tust du da? Nichts, ey. I'm moving in. Ja. Ja? Gehst du runter? Gehst du runter? You're lying. Ja, eh. Ich muss dich wieder beschützen von da oben. Fucking kill you all. Ja, sicher. You're heading the game. Push on. They got her. I'll kill them all. She's all that Wo ist matters. das Scheiße? She'll be okay. They won't kill her. Oh. They want us. No, Chang Xi will want revenge. He'll kill her. He'll kill us Oh. all. Uhuhu. I don't have time for this. Jetzt habe ich anders glücklich gehabt. Nein! Oh, hey, stirb jetzt einfach nicht da oben. Oh. Jetzt habe ich auch... Ja. Hi! Das ist doch kacke, Mann. Die hure Knarren, ey. Triffst genau nicht. Hey, komm hey, jetzt musst du Verstecken spielen, hey. Ja, komm. Schandstürl. So. So. Hey, jetzt da. What the fuck? What the fuck? Don't worry, honey. Don't let her hurt you. Just let go of her. She's got nothing to do with this. Was Land Rover? I got him in my sight. Drück ab, Mann. Drück ab! Don't do Ja, this, eh. Jade. No. Tell him to let her go. Trust me. Die ist einfach ein Weichei und Sorry. so. So ein hure Loser, ey. Ja, also. Get the fuck off of me! Don't! Don't let them hurt me. Each with the children. Please, Lynch, make them stop. No! Leave her alone! I said leave her alone! Ja! Stop! Please! It's got nothing to do Police! with her. Fuck you! I'll fucking... Was ist da? Keine Ahnung, ey. Grusige, nackte Typen. Ich find's geil. Schon? Nein, hör auf, ey. Ja, weißt du ja nicht, oder? Kannst du das nicht so anstellen? Ja, Ja, ey. Ah, Schon weg. Hm? nein, jetzt hast du das Video übersprungen. Ich kann ihn wollen Da, angumpen. schau, die da, wegen deren ist es. Komm, wo bist du? Da, Mann, hinter dir. Da, Wo bist heirat doch die blöde Kuh, ey. Hey, wegen deren. Wegen deren hast du Ja. das gemacht, Mann. du? Die Leute sind da innen, Ja, ey. du. Das ist so geil. Wo bist du? Hä? Schon wieder davon gerannt, Mann. Ja, ich hab Bart, ich hab Bart. X Open Door. Da ist so grusige, hure nackte Typen, Mann. Spitze, hey. Könnt schon mal etwas anlegen, ey. Oh ja. Might as well be. Goddamn Singh. Killed my Sue. Schon ein bisschen so. Das ist hure grusig, ey. Ich bin gestorben, kannst du mich schnell wiederbeleben? Hey, aber- Nein, nicht mehr. Wiederbeleben, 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 wiederbeleben. Ja, warte, warte. Wiederbeleben, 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 wiederbeleben. Ich bin kurz vor dem Sterben, kurz vor dem Sterben, kurz vor dem Sterben. Sehr hübsch, sehr hübsch. Und ich habe immer noch keine Knarre. Kann dir etwas anlegen, Mann. Nein, es geht gar nicht. Warte mal, lass so, lass so, lass so, lass. Ja, das ist nicht geil. Der hängt in der Luft bei dir. Du weißt nicht mehr noch als Decke gebollt. Es hat jetzt irgendwie ein bisschen schwul ausgesehen. Nein, nur ein nackter Typ. Warte. Willst du schauen? Mach das mal. Let's go! Ja, Hure geil. Schweine, hast mich auch noch gekillt, ey. Oh ja, So geil. Jetzt, glaube Wegen? ich. Ich kann wieder nichts machen. Nein, bei mir bist du immer noch voll dabei. Also. Los! Da, ich hab Börzel. Das Lifttor. Ja, du musst einfach ein bisschen vom... Ah! Mann. So geil. Hey, wow, mit einem Schuss zwei gerade gestürzt. Ich mag gar nicht bis vorne, Mann. Das ist so schwul, ey. Ja, ich bin voll drauf, Mann, aber treffe gleich nicht. Ja, aber weil du voll drauf bist. Auf dem Ziel. Aha.